Ka ban sa yu ne? Biang ne mi wan. Nga la biang ne. Tæ pha wan. Nga la kam tæ hi. Tæ mi wan. Nga la biang hi. Tæ, ka ban ja chitim ne? Ti. Oh. Tæ chet lut ne. Tæ time. Ta ne nga chitim. Kli match pang holiday no? Holiday. Ne. Ngam tense ne. It's nong that ka ba nga nong. Oh. Me wan ka mon. Na yo ami. Du sa tiar tu dah. Check pun kau sang ne. Pha wan ka mon roi. Nga um em hi ha yung e. Yung ngi tang tæ le kot bait ma. Tæ tæ, tæ la me jam i ko. Ri kre kot. Good morning, sir. Good morning. Stand up. Sit down. Thank you, sir. Ade. Leng ngut phi ma. Ish. Duna sang phi. Tam phær. Nga toh u sub title teacher yong phi. Sñiaw e? Sñiaw e, sir. He? Sub title teacher? Nga ong boi substitute. He? Hop se, sir. Ade. Da dem u psiah dan. Wan ne. Wan, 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 wan. Ileh, sir. La 10 je. Always late. Leh slem eh. Sir, problem, sir. Big, big problem. Yow bha por la tæ tene nong. Em ka tæ wi khynnah hapyrdi surok. Dep tæ wan tæ wi bus tymut ka tara nong. Phet o wut. Dep tæ chicha ma ra ka tong nong la imut ko. Thik kam Chris bai. Kam Chris? Ade, kam Chris? Tem tem lai man dep um ga. Ish sir, phim yoh phi yoh di khmat. Tæ phi hatne i por dep ka rap nong. Ro bro, thap kti nga. Dep tæ selfie ro nga. Chmut la re nong, ksok ksok nga. Itæ se da slem. Ade, um ka Chris da. Khna man nga. Ele kin nam lum na spot. Oh, sir khet. Tæ phi ga ko be nga. Yang chwa. Me kai tæ le dang slem me. Ma dang le bor nga than. Hap kap um, hap kap wa. Wi hap kulum. U lai cha skur. U lai ka tæ le tim de. Da slipar. Le kai be. Em klam stia ma. Next time. Man klam u sar kraw. Ham chur kai. Sñiaw nong. Sñiaw sir. Sñiaw sir. Me le chu e. Me yong slem e. Yo e me da punishment. Sñiaw nong. Ekti me. Ekti me. Deng, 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 deng. Dang mon me dat le dang don he. Yong mo pynjang ka tu yu em e sandan. Dang kti me. Dang, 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 dang. Di, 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 di. Em pai kejut. Yes, tu we, sak tu we, sak tu we. Dang, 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 dang. Di, di, di. Bai, bai, sar, kejut ko. Yes, tu we. Kejut ko. Yes, tu we. Sandan. Yes, tu we. Di, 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 di. Sar, yes, tu we. Yes, tu we. Em, pai, pai. San sian, yang nang stu wi. Di, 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 di. Mbai, mbai perlan. Is tu wi. Is ma. Satu wi stu. Ada, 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 di, di, di. Mbai ame. U ong nga Chris. Tetak itu le da kejut keme. Next time, ladang slem mi, yo e punishment me, archa panene. Sñiaw no? Dek chong ka tu. Ate debun nong dep ko sar phi phi. Ta. Nga e phi de kini ki notes. Kini ki notes. Yo prepare phi, man em exam phi. Sñiaw no? Sñiaw, sir. Okay. Sikem. Wan ne. Chim. Collect kini, sam tu khynnah oro. Thank you. pyrtuid phi, sñiaw e. Phi manda khut o manda sñiaw phi ong pyrtuid yong phi, tæ ong present sir. Sñiaw no? Sñiaw sir. Re. Re. Chiwan Re. Ym em u. Yow pyrtuid RAH. O, lada ong phi Rah tæ nga sa sir. Kaman? O, ngam toh Re sir. RAH tæ Re no? Oho, Rah sa sir. Okay, Re. Ker. Present sir. Bok. Present sir. Ai. Absent ko sir. Absent ma. Sikem. Sikem. Ile, khlot me. Mai, ong phi Sikem tæ sir. Nga Skem nong pyrtuid ya. Nga mo sir, me mo sir. Phi sir. Ile thait pyntai stad me nga, ha? Sorry sir. Tæ ham chu pyntai stad yow sir Khraw, sñiaw e. Sñiaw bait sir. To, Sikem. Tæ u rop le, da dep thoh homework phi nong. Katu pha u sir phi, thoh chaphang, yow sñiaw suk dooh phi, heipor chuti yong phi. Ta, chong khap ne, nga u lai chwa cha office. Manda wan o, yow collect o ya kitæ homework yong phi. Sñiaw nong? Sñiaw sir. O Bok, me sket da dep kam ne tu homework? Ane, nga da dep ka. O tu sket nga da dep kam. Nga leh ym dep kam. O Bok, ene bor o? Ene? Ane bor tip sir. Aw ong e tæ e, sñiaw. Skem e lang bot no. Tæ me pan ne tu ne. Em nut kane. Bok, nga leh u bot ne me mo. O, me leh u bot me na nga. Ym dam de sir chem ne. Tang ne bot le. E to, tæ me pynpher ne ka jang. Dei sir u tip. Ta, ta, ta. Skem ini. Ini. Katu yow phah khreh phi, kitæ homework phah u sir phi. To Ker sdang na pha. Ha ka 12 tarik November 2020, toh i por wa sñiawsuk dooh o, wa toh ha kani ka sngi wa yoh lad bha u khreh kot, hadooh san subject dep o u khreh. Thap kti, thap kti ka, thap, thap, thap kti. Very good student. Wa toh hi mynor khreh kot, khamtam kani wa da jan exam. Next. Nga sir. Ta. Heipor wa dang lai luti o, yoh ka katæ ka phone na jngai. Manda poi o hajan, peit o yoh da ka phone u porin o tu. Chim o da ka, tæ dai ka 20,000. Sa jingkynmaw bha hei jingim yong nga. Katæ toh ka por sñiawsuk dooh heipor chuti. Excellent. Next. Nga sir. Heipor wa dang lai luti o, yoh ka katæ wi u phone. Manda poi hajan, manda pait ka, yoh da ka Realme X2 Pro. Him wat ka, tæ dai ka 25,000. Sñiaw sa kynmaw bha o hei jingim yong nga. Itæ sa sñiawsuk dooh o heipor chuti yong nga. Ade, dei bot mi ma, me u Skem? Sir. Kamon ong phi dei bot i? Ha u chem u Oppo, nga Realme. Ha u nga leh dai ka 25,000, u 20 e. Kamon ong phi bot i? Katæ phær sir. Okay. Next case. Heipor wa dang lai luti o, yoo katæ ka phone na jngai, manda poi o hajan, manda pait o yoo o da ka Vivo Y12. Himat da ka, tæ dai da ka 10,000. Sñiaw sah kynmoo bha hei jingim yong nga. Katæ toh ka por wa sñiawsuk du o ni por chuti. Ha? Ade, me de bood me mo? Ngam em po pyrkhat o, ne me at least wa bood me kamtæ. Oh, toh i sir. Teste, ni u bok tæ dei bood me un i. Ha sir, sir, ymtoh nga u bood na ki, ki u bood na nga. Ish, kane swe sam thok na. Aw bok, le thok ne. Sir, sir, sir. Shut up! Keep quiet. This is the worst class I ever taught. Yang chwa, yang chwa. Ade wa smat pynlang ha phi ma? Next time, haw ong pynlang tæ pynlang, sñiaw nang? Sñiaw, sir. Ta, u lai wan i, ya chaman i, ha ka next class. Ma.